aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Daima olğanı kibi, efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma Studiyada sizler içün Gülsum Halilova çalışa, efirimniñ musafiri ise Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Refat ağa. Sayğılı teleseyircilerimiz, sizni meraqlandırılğan sualleriñizni ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde bizlerge yaza bilesiñiz. Men ise olarnı seslendirecem ve Milliy Meclis reisimiz cevap bermege Tırışacaq, ondan evel men ise subetimni başlayım. Refat ağa, endi bilgenimiz kibi, şu künleri bir çoq internet vastalarında böyle malümat peyda oldı ki, Qırımda kene 35 qırımtatarnı işte aldılar, alıp kettiler. Yani siz bu aqta nasıl izaat bere bilesiñiz, ne içün böyle işler alıp barıla ve Qırımdaki vatandaşlarımızğa bu aqta ne ayta bilesiz? Kerçekten de bu soñki alğan haberlerimize köre, oradaki işgalciler milletimizge yapqan bütün bu basqınlarnı azlaştırmaq degil de, daa çoq ziyade, daa çoq çoqlaştıralar ve bunı dersiñ ki, mahsus öyle şekilinde yapalar ki, insanlar daa çoq derence qorqunçta olsunlar. Tünevin aqşam bu Perevalnoye degen qasabadaki bir qırımtatar qavesine ya da Bağdat degen bir qavesine orada bilgisiz, amma silâhlı, maskalı insanlar girip, oradaki bütün olğan erkeklerni duvarğa dizdiler ve soñ ayırdılar. Rusları, ukrainleri ya da 18 yaşından az olğan balalarını çete çektiler. Qırımtatarlarnı hepisini alıp orada bütün orada araştırma yaptılar. Oradaki arabalarnı, bütün salonlarnı ve er bir yerlerini teşkirdiler. Ondan soñra şeerge, Aqmescit şeerinde bu terroristike qarşı olğan bir merkezin binasına alıp bardılar. Men bilgisiz silâhlı insanlar dedim, amma kerçekten bilgisiz degiller. Bular episi FSBniñ insanları, amma bilgisiz degenim sebebi, ne bir türlü dokument kösterdiler, ne bir türlü sebepni añlattılar ve oradaki bu 35 dane qırımtatarını ya da 35 dane musulmanını, olar episi qırımtatar edi, orada olarıñ bütün adlarını, isimlerini yazıp, barmaqlarınıñ izlerini alıp, DNK analizlerini alıp, ondan soñra bir dört-beş saatten soñ olardan boş bıraqtılar. Bugün aldığımız haberlere köre, orada oları bile çoq bile ayaq dibine almaq içün bile insaniyet tarafından böyle ayaq dibine almaq içün böyle şekilde olarnen kendilerini alıp bardılar. Misal içün, hepisi bir-biriniñ ardından böyle mal gibik qollarını bellerine qoyıp böyle podvala gidirdiler. İşte çoq böyle mahsus böyle kendilerin orada qırımtatarlarnı istemediklerini kösterdiler. Bugün bu olğan olay burada çoq büyük rezonans aldı ve cuma ertesine baqmayıp Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ misyonından telefonlar açtılar ve olar şimdi bu olğanını derince ögreneler. Ya siziñ tüşünceñizge köre, ne içün böyle areketler yapıla mına qırımtatarlarğa ya da musulmanlarğa qarşı şimdi Qırımda? Şimdi bunı Tek çoq qorqutuv mu? burada hepsini köz ögüne almaya kerek. Olar, bilesiñiz, böyle çoq böyle böyle aynecilik ve çoq böyle namussız insanlar kibi kendilerini alıp baralar da, işgalciler. Ve mahsus olarnıñ eki böyle metodları bar. Bir kün bile bir qollarınen şeker uzatalar, ekinci künü diger qollarınen olğanına, qollarına olğanına ya da qamçı, ya da taş, ya da silâhnen qarşı çıqalar. Ve er vaqıt öyle yapalar. Misal içün, tünevin birinci aprelde bizler burada büyük cami ya da Cuma cami Aqmescitte quracaq deyip, orada bile bir kösterüv yaptılar, televizionları ketirdiler, Müftiy bey orada, digerleri, Balbekler, Zaur Smirnovlar, mana, işgalciler orada cami quracaqlar eken, bir dene bile bir ekskavator orada çalışqanını kösterdiler, işte bile bir şou yaptılar. Dün o şeker edi. Bugün ise, ya aynı o künü de gecesi bu 35 dene musulmanını aqsız, habayatsız böyle şekilde olarğa basqın yapması, bu endi bile bir qamçı edi. Bizim milletimizi mal kibik böyle orada eslemeye tırışalar. Añlaşıldı. Refat ağa, mına Birleşik Milletler misyonı aqqında da ayttıñız. Mına bilemiz ki, siz keçkenleri Jenevada bulundıñız. Anda nasıl mevzular muzakere etildi, siz nasıl talaplarda bulundıñız ve asılında halqara arenada mına qırımtatarlarğa bu yapılğan areketlerni elbette köreler, bir de bir yardımda bulunacaqlarmı? Şimdi bunı söylemege kerek ki, bütün halqara cemiyetler Qırımda olğanına, Ukrainada olğanına çoq büyük bile diqqat, diqqat, diqqatlar da, diqqatnen baqalar. Ve men bilem, keçken afta, cumaertesi bu studiyañızda milletimizniñ lideri Mustafa ağa Cemilev bulundı ve o, kendi çıqışuvında Birleşmiş Milletlerniñ Güvenlik Şurasında ya da Sovet Bezopasnında yapqan kendisiniñ çıqışuvını añlattı ve oradaki bütün bildirilgen, açıqlağan fikirlerini seslendirdi. Aynı o künlerde, bu on sekizinci martta edi, Mustafa ağamız Nyü-Yorkte Birleşmiş Milletlerniñ bu merkez ofisinde söze çıqmış edi. Aynı zamanda 22 martta Jenevra şeerinde, orada da Birleşmiş Milletlerniñ İnsan aqları komiteyası orada devamlı çalışa ve orada da toplantı keçti. Ukraina İyeti adından ve Qırımtatar Milliy Meclis olaraq men oraya söze çıqtım ve orada Ukraina vekilinen beraber 43 ülke bu mevzuda qonuştı. Bunı söylemege isteyim ki, 43 çıqışuvda birisi Rusiyeni destek etmedi. Aynı ters, hepisi qırımtatar milletiniñ ağır durumda olğanını añlattılar, qırımtatar milletiniñ aqları tanılışını bildirdiler, Qırımtatar Milliy Meclisi iç bir vaqıt qapatılmağa olmaz degenini de seslendirdiler. İşte, ondan soñra men Londrada oldım, İngiltereniñ parlamentosında, oradaki parlamenterlernen qonuştıq, oradaki böyle toplumlarnıñ ögünde Qırım durumını añlattıq. Söylemege istedigim ki, bütün arqadaşlarımıznen beraber yapqan çalışmalarımız dünya Qırımnı unutmaq degil de, dünya Rusiye oradaki yapqan cinayetlerini er vaqıt böyle diqqat diqqatqa alması ve Rusiyeniñ bu cinayetlerni devamlı yapmasına bir türlü barrikadlar qoyması, yasaqlaması. Amma bunı da söylemege isteyim ki, ne qadar Rusiyeni bile adalet yoluna çağırsalar da, ne qadar Rusiye Qırımdan gidişi gidişini añlatsalar da, amma bugün böyle bir effektiv mehanizmeler dünyada daa tapılmadı. Putin ve onıñ etrafındaki Rusiye siyasetçileri bugün ne qadar ağır durumda olsalar da, amma Qırım Rusiyeniñ toprağı deyip bu pozitsiondan da kendi fikirlerinde deñişmediler. Deñişmediler. Mına siz aytañız, aytañız ki, çoq milletler, çoqusı, episi milletler bulğanıñız, laf etkeñiz, işte, destekleyler Qırımnı, iç bir vaqıt, işte, Rusiyeniñ toprağı dep qabul etmeycekler. İşte, laftan, sözden ğayrı bir körümli bir areketler olacaqmı qırımtatarlarnıñ aqlarını Areketler qorumaq içün? yapıla, Kadem, yapıla, Nasıl? amma olarnıñ neticesini, ebet, istediğimiz bile çoq qısqa bile ya sıq zamanda biz bile körmeye çaresi olmay, amma eki sene içindeki bütün bu Rusiyeniñ bu Ukrainaya savaşnen kelgeni sebebinden ya da Qırımnı işgal ettiği sebebinden bütün Rusiyeye qarşı yapılğan bu yaptırımlar, sanktsiyalar, olarnıñ neticeleri o qadar şimdi körüne ki, Rusiye ekonomik durumında çoq çöktü, çöktü ve orada çoq toplum ağırlıqlar körmeye başladı. Yeterli degil, amma sanktsiyalar devam etişi kerek. Sanktsiyaları saqlamaq içün, devam etmesi içün bizge er vaqıt oradaki durumnı, qırımtatarlarnıñ gerçek isteklerini añlatmaya kerek ve biz bunı er vaqıt bu çalışmalarnı alıp barayıq. Bunsız mülkün degil. Quru Ukraina devleti añlatsa, o yeterli degil. Bu birincisi. Ekincisinden. Rusiye de çoq şimdi talap ete bütün bu halqara meydanlarda. Rusiyeniñ bütün talapları, işte, qırımtatarlar orada çoq böyle parlaq şekilde yaşaylar, qırımtatarların orada iç bir türlü sorunları yoq. Aynı ters, deyler ki, biz oraya eki sene devamında geldigimiz sebebinden qırımtatarları pek çoq memnünler ve bütün olar içün söyledikleri yalan deyip añlatmaya tırışalar ve kerçekten de savaş şimdi quru silâhnen alıp barılmay, informatsion savaşı da kete ve bu bu savaşta, informatsion savaşında bizim rolümiz, bizim pozitsionımız halqara teşkilâtlar içün çoq önemli, çünki biz oradaki olğanını kerçekten añlatayıq. Misal içün tünevinleri orada Zaur Smirnov, Eveldeki Qırımtatar Milliy Meclis azası, amma satılğan soylarından, bütün dünyaya ne dağıtmaya çalıştı ve tırıştı, dedi ki, men yedinci aprelde mahkemeye varacam ve Qırımtatar Milliy Meclisi cinayet bir toplumı olğanını orada añlatacam ve cezalandıqlarını istecem. Bu kendisi evelde Meclis azası olğan insan, Kendisiniñ evelki yaşadığına ve yaptıqlarına, ana-babaların ya da aqrabaların ya da milletimizin bütün yapqanlarına şimdi cinayet demege tırışa. Aynı o künleri de oradaki bütün bu kazak toplumları orada böyle evelden ve Qırımın içinde, Qırımın tarihinde böyle bir traditsional olğan bir yöneliş kibi köstermeye tırıştı. İşte, böyle namussızlarnıñ yollarını alıp barğanlarını toqtatmaq içün, elbet, ondan da bizim areketlerimiz çoq önemli. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Mına, maña bir mesac keldi Qırımdan, yazalar, Ne знаете, попадет ли в новый Кабмин кто-нибудь из представителей крымскотатарского политикума или власти, так и не вспомнят, что есть такой народ в Украине, как крымские татары, один из самых патриотичных народов независимой Украины? Проблема не в том, кто э, по национальности попадет в новый состав э, Кабинета министров Украины. Проблема в том, чтобы те, кто войдет в его состав, они были высокими профессионалами, и они были такими, которые действительно осознают то, что Украина находится в состоянии, состоянии войны с Россией, и что возвращение Крыма должно быть одним из самых приоритетных заданий Кабинета министров. Я действительно не оговорился, когда сказал, что они должны быть высокими профессионалами, поскольку э, я допускаю, что у некоторых, кто нас сейчас смотрит, могут сразу возникнуть ассоциации с Могилевым, с другими э, mm-hmm. бывшими э, председателями Совета министров Крыма, которые этой терминологией они прикрывались, э, прикрывали свое нежелание принимать на работу крымских татар э, в органы управления. В данном случае я говорю о том, что действительно в украинском политикуме очень мало политиков, я э, это говорю осознанно, которые могли бы сейчас патриотизм совместить с высоким профессионалом. Среди крымских безусловно, такие люди есть. Э, но мы не ставили себе, и как Меджлис, чтобы конкретно э, кандидатуру э, конкретного этнического крымского татарина, высокого профессионала, предложить в качестве, скажем, кандидатуры на пост министра или вице-премьеров. Пока у нас такой задачи не было. Çoq sağ oluñız, daa suallerimiz bar. Можем ли мы вывести свои вещи на территорию Украины для ПМЖ? Решен ли вопрос с внесением изменений в постановление Кабинета министров? Насколько я себе представляю, может быть, я не успел вникнуть в изменения, которые произошли за последние полторы недели, пока я был во множестве командировках. Но, насколько я себе представляю, все эти изменения были э, подготовлены, внесены. Надо посмотреть нормативно-правовых документах, которые есть и вывешены они публично на сайте Кабинета министров. Угу. Çoq sağ oluñız. Men ise subetimni devam etem ve 18 mayıs meselesini alsaq, bilemiz ki, mına bu matem künü yaqınlaşa. Keçken Qırımtatar Milliy Meclis toplaşuvında aytqan aytqan ediñiz ki, mına orgkomite endi teşkil olundı ve bu orgkomitege kirgen insanlar endi 18 mayısqa bağışlanğan bir de bir tedbirlerni Yapacaqlar. Bu yönelişte nasıl işler şimdi azırlana? Ne olacaq 18 mayıs künü, em Ukrainanı alsaq, em de Qırımnı? Er senedeki kibi biz bu on sekizinci mayısnen bağlı tedbirlerimizi planlaştırıyıq. Elbet, soñki eki sene çoq farqlı oldı ve çoq acınıqlı, çünki orada, Qırımda, şimdi ruslar tarafından işğal etken ana yurtumızğa biz böyle istediğimiz ve milletimiz beklediği şekilde bu tedbirleri alıp barmağa olmayıq, çünki olar buña fırsat bermeyler. Şimdi bu sene de, ebet, oradaki meclis azaları arizalarınen oradaki şimdi işğalcilerin akimiyetlerine kendi arizalarını verecekler ve böyle yerde mitingler, böyle yerde toplaşuvlar alıp baracaq deyip, bu planlarnı kösterecekler. Amma men emin degilim olar razılıq berecekler. Menimce, bermeycek kibi körüne, çünki bermedikleriniñ sebebi de birisi, bu Balbek, İlyasov, Smirnov kibi insanlar şimdi yeni bile bir kontseptsiyanen çıqtılar, deyler ki, böyle meydanlarda toplanıp, Böyle hatırlamaq ya da olarnıñ sözüne baqtığımız vaqıt ağlanmaq şimdi keregi yoq. On sekizinci mayısnı ğalebe bir şekilinde de şimdi keçirmeye mümkün. Çünki ruslar gelen soñ on sekizinci mayısta milletimizge yapqan bütün bu qaralar ya da cinayetler silinmiş eken ve şimdi milletimiz bu Bütün qurbanlarımız içün on sekizinci mayısta böyle çoq insanlı tedbirler keçirmese de çoq iyi ola bilir deyip böyle fikirdeler. Aynı Çeçenistan, İnguşetiyadaki kibi öyle yapmaya isteyler. Orada endi yasaqladılar bile büyük mitingleri. Bizim eveldeki keçirgen matem mitinglerimizin manası bütün milletimiz Birlikte, beraberlikte bütün dualarnı alıp bara ve balalarımızı, torunlarımızı oraya ketirip, bu bütün hatıramız iç bir vaqıt kesilmesin deyip, olarğa bu bütün bu duyğularımızı olarğa aşlamaq ve oradaki bütün digerlerine de buña bunı bildirmek. Bu on sekizinci mayıstaki olğan mitinglerimiz iç bir vaqıt birisine qarşı degil edi. Qırımnıñ bütün olğan bu facianı her dünyaya añlatmaq ve bizimkileri bazıları işte bu Zaur Smirnov, Ruslan Belbek, Remzi İlyasov buña qarşı çıqtılar. Amma aynı zamanda ruslar, oradaki ruslar kendilerin olmacaq bu tarihteki olğan olaylarnı Qırımnen bağlı olsa, orada o qadar böyle bir körümli şekilde keçirelermi? Amma bizimkileri ağızlarını orada qapatıp, susıp qaldılar. Bu birincisi. O sebepten bizler, elbette, Kiyevde ve diasporalarımız yaşağan bütün ülkelerin başkentlerinde ya da kent şeerlerinde bizler tedbirler keçirmek içün şimdi planlaştırıyıq ve da devam etecek. Burada Kiyevde biz arqadaşlarnen beraber mecliste toplandıq ve Lvovda kimler ne yapacaq, Kiyevde neler olacaq, devlet tarafından nasıl tedbirler keçirilecek, biz ne yerde qoşulacaq ya da Qırımtatar Milliy Meclis tarafından nasıl tedbirler idare etilecek, bularnıñ hepsini böyle bir planğa gidiriyik ve onıñ etrafında çalışıyıq. Aynı zamanda şimdi on birinci nisan ya da on birinci aprelde Litvaniyada Vilnüs şeerde Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ İcra Şurasınıñ nevbetteki toplantısı olacaq. Bilesiñiz, er eki, üç ayda biz toplanıyıq. Keçken toplantımız Geniçeskte edi, şimdi Litvaniyada. Orada on birinci, on ekinci, on üçünci künleri aprelin çoq tedbirler keçirilecek ve bu tedbirlerniñ keçirmesi bizim birinci partnörlarımız ve yardımcılarımız Oradaki Tatarların birligi, Litva Tatarlarınıñ birligi ve Litvaniyanıñ parlamento ve parlamentosı ve. Litvaniya prezidenti. Olar da bizim toplantımıza kelecekler ve selâmlaşacaqlar ve orada çıqışuvda bulunacaqlar. Ve orada bu on birinci, on ekinci Nisanda dünyada da nasıl tedbirler alıp barılacaq, onı da daa bir kere soñki bile noqtalarnı qoyacaq. Misal içün, bilgenime köre ve arqadaşlar haber ettiler, Ankarada on sekizinci mayısta degil de, böyle Ankarada bütün bu şeer mitingi on beşinci mayısta alıp barılacaq, çünki bazar künü ve böyle yapmasına arqadaşlarımızda teklifler diger siyasiy partiyalardan da keldi de ve olar böyle teklifte bulundılar. On sekizinci mayısta da tedbirler alıp barayıq, salonlarda, diger yerlerde, amma bütün bu Ankaradaki bütün qırımtatarlarğa destek etken insanları, qırımtatarlarğa yaqın olğan insanları toplaması içün Olar bu büyük mitingni on beşinci mayısta alıp baracaqlar. Biz Kiyevde mitingni on sekizinci mayısta aqşam üstü bu şeerniñ merkez meydanında alıp baracaq. Ya, Refat ağa, mına Qırımdan işte vatandaşlarımız soray, muracaat eteler, mesaclar yazalar, belki de 18 mayısta, mayısqa Meclis bir de bir teklifte bulunacaq, nasıl bir aktsiya keçirmek içün, çünki insanlar mına yaza, ne yapayıq, belkim çıqayıq, Belkim, bayraqlar epimiz alayıq, asayıq, bir şey, bir aktsiya belkim teklif eter Meclis. Ya da, meselâ, bilemiz ki, Qırımda daima adet üzre, işte, bu demir yollarda insanlar toplanıp, dualar oqup, ağlap, işte, qurban ketkenlerni, işte, aña ediler. Ve şimdi de, belki, Meclis bir de bir aktsiya teklif eter Qırımda yapmaq içün. Oradaki arqadaşlarımıza biz teklif ettik ki, orada, oradaki duruma baqıp, Orada böyle diger arqadaşlarımıznen, toplumlarımıznen fikirleşip, aqıl tanışıp, böyle oradaki içün böyle bir yapılacaq bir şekilinde tedbirleri kendileri düşünsinler. Bunı söylediğimi oña ketirmege isteyim ki, Biz buradan böyle direkt emir bermek oradaki insanlarğa. Çünki men bu sualni yazğan insanğa çoq büyük teşekkürler bildirmege isteyim, çoq sağ olsun. Körüne ki, insanıñ yüregi yana ve kendisi de böyle çoq atikli bir insan olğanını duyula bile, sualden duyula. Amma çeşit türlü arqadaşlarımız bar orada, bazıları tikaran bile qorqqan kibi şekilde, bazıları belki böyle degil, böyle olsun derler. O sebepten sizler kendiñiz orada düşüniñiz. Köy meclislerimiz bar. Ne qadar şimdi olar böyle fırsatları azlaşmış olsa da, oradaki siz inanğan, işanğan imamlar bar. Oradaki bilgili ve ürmetli insanlarımız bar. Er bir köyde olmasa da, amma er bir bu bölge merkezlerde ya da rayon merkezlerinde, er bir yerlerde bile hatıra taşları açmış edik. Çoq bu demir yol statsionlarda, Canköyde olsun, bilmeyim, Gezlevde olsun, başqa yerlerde. Birinciden, bu hatıra taşların yanında on yedi, on sekizinci mayısta boş qalmasın bu yerler. Çünki biz insanlarımızı, qurbanlarımızı hatırlamaq içün o taşları qoydıq. Onıñ içün bu hatıra taşı deyik. O sebepten insanlarımız bileler, ne yerde toplanmaya kerek, o yerde. O, bu birincisi. Ekincisi, oradaki mekteplerde ille olar bir türlü bu talebelernen o, bir türlü tedbirler keçirmege kendileri planlaştıracaqlar. Amma bizimkileri oradan çet qalmasınlar da, milliy arekette bile çoq iştirak etken insanlarımız barıp oradaki bu talebelerge añlatsınlar, on sekizinci mayıs nenen bağlı. Olar istediklerini bizim talebelerimizin, bizim balalarımızın qulaqlarını boş toldurmasınlar. Bu, ondan soñra camilerde on sekizinci mayıs içün kendi aralarında bile açıqtan qonuşsınlar, dualar alıp barsınlar. Deycegim, devlet yapacaq bazı şeyler, oradaki işğalci devlet. Amma olar yapqanı on sekizinci mayısnıñ bu derence manasını bastırmaq içün, milletimizi öldürmek içün onı yapqanlarını bize unuttırmaq içün. O sebepten arqadaşlar bileler ne yapmaya kerek. Elbette, on sekizinci mayısta Aqmescitniñ de bilgili bir yerinde insanlarımız toplanışı kerek. Oradaki arqadaşlarımız bunıñ içün ariza berecekler. Amma ümüt etmeyim, razı olacaqlarmı, olmaycaqlar. Ya, meselâ, Herson vilâyetinde bir balaban miting keçirmek imkânı barmı? Çünki bilemiz ki, mına kene yazdılar, mümkün daa yaqınca anda çıqmağa, anda olmağa. Baqıñız, ebet, Geniçesk rayonında olacaq, orada sağ olsunlar, Gülnara hanum Bekirova, Alidinova, o, orada rayon başınıñ yardımcısı, orada Lenur Lümanov, Herson regional meclis reisi, orada Veyser ve diger arqadaşlarımız, Edem Bekirov, olar episi bu işlerni alıp baralar ve orada kerekli şekilinde, men eminim, bütün tedbirler alıp barılacaq. Amma maqsat, arqadaşlara Qırımdan çıqıp da, buradaki bu tedbirlere qoşulmaq degil. Maqsat, oradaki arqadaşlar, oradaki yaşayan yerlerinde, oradaki toplumın içinde bu tedbirleri keçirilmesi. Böyle söyleye bilirim ki, bir insan böyle yüregi yanıp da, böyle bu manasını añlayıp da, digerleri qorqtuğı vaqıt da, dört-beş dene qomşunı toplayıp da, olar bu hatıra taşın yanına barıp dualar oqusalar, Olar bilmeyim bayraqları alıp evlerin duvarlarına bu matem şekilinde assalar, olar daa bilmeyim neşeler yapsalar, oradaki insanların ve qorqqan insanların da bile ruhları köterilecek. Maqsat insanlar orada yapsınlar, Qırımda yapsınlar, yaşağan yerlerinde. Doğru, sağ oluñız. Ve bundan evel Ankara aqqında söz yürsetkende, mına sual keldi, Ankare, çetırnadtsatogo pyatnadtsatogo aprelya proydet sessiya glav gosudarstv Organizatsiyi islamskogo sotrudniçestva. V ney primut uçastiye glava Meclisa Refat Çubarov i lider krımskotatarskogo naroda Mustafa Cemilev. Kakova tsel takogo vizita i kakiye voprosı budut obsujdatsa na Вы знаете, что в мире есть множество э, организаций, которые объединяют э, государства, страны, и э, одним из наиболее таких уважаемых организаций и играющих особую роль в международных процессах, это является Организация исламского сотрудничества. Если, я надеюсь, многие помнят, как только началась оккупация Крыма, одним из первых наших э, таких э, заявлений, которые были приняты на заседании Меджлиса крымско-татарского народа наряду с Организацией Объединенных Наций, это было обращение в адрес Организации Исламского сотрудничества, в котором мы обратили внимание на реальную угрозу, которая нависла над крымскими татарами, над мусульманами Крыма. И тогда эта организация была одна из первых, которая отреагировала своим заявлением, в котором выразила, это было начало марта э, или середина марта, я сейчас точно цифру не вспомню, в котором выразила э, особое беспокойство теми процессами, которые тогда только начинали с Крымом. Мы э, в меру своих возможностей продолжали работать с разными государствами, членами Организации исламского сотрудничества. Не будем забывать о том, что Российская Федерация также является членом этой организации, правда, с э, таким членом, государством-наблюдателем в этой организации. В России проживает 20 миллионов э, мусульман. Можно сейчас еще раз выразить сожаление то, что украинское государство очень мало в свое время уделяло внимания возможности сотрудничества с этой э, международной организацией. Но теперь э, ситуация изменилась, и я, и лидер нашего народа Мустафа Джемилев, мы приглашены на мероприятие в рамках э, этой э, конференции Организации исламского сотрудничества. Мы должны будем, ну, не должны будем, нам предложили э, презентовать э, наиболее актуальные проблемы, которые связаны с Крымом, с крымско-татарским народом, и э, рассказать о тех механизмах, которые, с нашей точки зрения, могут быть э, задействованы для того, чтобы э, вот эти реальные угрозы, существующие репрессии, угрозы в отношении крымских татар, в отношении мусульман, чтобы они были прекращены. Поэтому мы с Мустафа э, примем участие э, двухдневной работе в Литве на заседании исполнительного совета Всемирного конгресса крымско-татар. У нас там состоятся встречи с президентом Литвы, с председателем Сейма, с председателем э, правительства Литвы, как и у наших коллег, у членов исполнительного совета. И оттуда мы сразу э, вылетим в Анкару. А наши коллеги по исполнительному совету продолжат работать еще в Литве еще на один день. Çoq sağ oluñız, bu meraqlı cevap edi. Bundan da ğayrı, sormaq isteyim, mına bilemiz ki, keçenleri Müftiyat Zuyada mına qaç yerleştirilmesine razılıq berdi, amma bu, Smedlâyevniñ yazğanına köre, episi Rusiye qanunlarına qarşı. Siz bu mevzuğa nasıl baqasıñız ve nasıl izaat bere bilesiñiz? Şimdi men burada belki tikaran böyle bir umumiy cevap beririm, amma bu cevap cevaptan onı öyle añlamaya kerek ki, hepisi kendi borcuna alğan ya boyuna alğan bütün vazifelerini insanlar bekledigi şekilinde alıp barışı kerek. Nege bunı men şimdi söyledim? Mana, misal içün, tünevin bu Demirele söyledik ki, Perevalnıde gecesi ya aqşam oradaki qaveye girip 35 dene arqadaşlarımızı aqsız içeriye aldılar, çoq böyle orada adaletsizlik yaptılar, qarıştırdılar, araştırdılar ve digerleri, digerleri. Baqıñız, oraya birisi kendilerini orada lider olaraq kösterenleri birisi kelmedi. Ne Remzi İlyasov, ne Zaur Smirnov, ne Ruslan Balbek, ne müftiyimiz. 35 dene musulmanı silâhlı insanlar bir yere alıp gittiler. Olarnıñ aqrabaları, olarnıñ tanışları aman telefonlarda aradılar buları. Aradılar çünki inanmasalar da olarğa, amma ille birisine yardım soramaq içün ya vazifeli insanlar da, ya köy-köyden cüreler. Bizge işanıñız, bilmeyim, Kiyevdekileri öyle, böyle, birisi barıp bularnı soramadı. Ve şimdi bugün tamam, yapmadıñız, bugün ne yapacaq ediler, bugün bu kün devamında? Eñ azı bir ariza ya da ariza degil, bir beyanat seslendirecek ediler. Tünevin böyle, böyle aqsızlıq oldı, cinayet şekilinde ve böyle Qırımda olması içün biz kendimizin bu pozisyonımızı kösteriyik ve kelecekte böyle olacaq olsa, biz bu işgalcilernen çalışmacaq. Ya da böyle bir şeyler. Kendi pozisyonlarını köstersinler. Ya da sayın, ya da bizim müftiyimiz, saylanğan müftiyimiz şimdi Qırımnıñ her bir tarafında yeniden haçlar qoymaya başladılar. Ya evelde de bu bar edi de bu Ukraina zamanında. Biz o vaqıt ne yapmış edik beraberlikte? Biz o vaqıt aman kendi pozisyonımızı beraberlikte aqıl tanışıp, biz bunı aman açıqladıq edik. İç bir yerde Dinnen bağlı simvoller ya da bilmeyim başqa bir qurucılıqlar, eger diger bu din qurulışlarınıñ razılıqları olmasa, yapılmacaq. Deycegim, musulmanlar razılıq bermeyince bir yerde qaç qoyulmacaq. Amma şimdi er bir yerde qaçlar qoyula, Müfti bey ağızını qapatıp otura. Neden bugün müftiyimiz böyle bir beyanat dağıtmadı? Böyle-böyle yerde qaç qoyuldı? Bizden birisi soramadı. Bu qaç qoyulğan yerde quru hristianlar degil da ya orada musulmanlar, diger din tarafdarları yaşaylar ve kelecekte böyle yapılmasın deyip de böyle bir beyanat dağıtması çoq zor edimi? Zor degil. Amma böyle beyanatlar dağıtsalar, oları yarın bu yerlerinden alıp taşlacaqlar. İşte, kendi yerlerini saqlamaq içün yazıqlar olsun, böyle qıçıracaq yerinde ağızlarını qapatıp oturalar. Kerçekten de yazıqlar olsun. Sağ oluñız cevabıñız içün. Men ise kelgen bir qaç sualni de seslendirmek isteyim. Batalyon aqqında soraylar. Ne vaqıt endi qırımtatar batalyonı Noman Çelebicihan qanuniy şekilde endi olacaq ve nasıl stadiyada bu sualniñ işte cevaplanması? Men keçken yayınlarda söyledim edim. Batalyonnen bağlı suallerge bile çoq uzun ya da bilmeyim derence bile cevaplar bermeycem. Çalışmalarımız devam ete. Batalyonğa girecek insanlar soradıqları vaqıt biz olarğa ayrı-ayrı bütün olğan şimdi oradaki bu deñişikleri añlatayıq. Amma orada Qırımdan ya diger yerden televiziondan soradıqlarına men bütün bu incelikleri o qadar uzatmaya olmam. Keregi yoq. Doğru aytasıñız. Amma batalyon olacaq. Sağ oluñız. Почему до сих пор Херсонская область, та, которая граничит с оккупированной территорией, не имеет руководителя главы администрации? Там ведь самый опасный регион, мы же с такими Крым не вернем, dep yazalar Qırımdan. Вопрос очень просто к месту, как в таких случаях говорят. И вопрос тот, на который я, к сожалению, не смогу ответить, потому что здесь ответить должен прежде всего президент Украины. Он указом своим назначает глав областных администраций, и в какой-то мере должны ответить, должен ответить премьер-министра, потому что в его полномочиях предложить кандидатуры. Я скажу, что мы все свои предложения, связанные с укреплением исполнительной власти по всей Херсонской области, мы неоднократно предоставляли всем органам власти. И действительно в этом есть большая потребность. A, Bilemiz ki, Herson vilâyetinde çoq qırımtatarlar yaşay. Belki daa da mümkün olur ki, anda Meclis bir de bir qırımtatarnı teklif etsin. Siz nasıl Öyle tüşünesiñiz? tekliflerimiz bar bizim. Öyle tekliflerimiz bar ve biz teklif etken insanlar içün biz eminmiz ki, olar bu vazifeni alsalar ya da bu vazifege olar emirnen bağlasalar, olar professional şekilde çoq böyle becerekli olğanlarını kösterecekler. Sağ oluñız. Ve efirimiz endi soñuna yaqınlaşa, lâkin bir qaç suallerimizni seslendirmek isteyim. Mında yazalar. Когда будет все-таки, когда все-таки презентуют стратегию возвращения Автономной Республики Крым по обещаниям гаранта около года назад уже было все готово? Надо как-то постараться, чтобы вам вытащить в студию президента. Я думаю, что к нему накопилось очень много вопросов, в том числе и у тех граждан Украины, которые живут в оккупированном Крыму. И прежде всего у них. Я знаю о том, что работа продолжается. Я знаю о том, что мы делаем ту часть, которая для нас более известна, где мы обладаем опытом. Я знаю о том, что возвращение Крыма невозможно без четкого правового оформления статуса Крыма на основе самоопределения крымско-татарского народа. Это наша позиция, и мы в этой части продолжаем свою работу. Doğru ayttıñız, prezidentke suallerimiz çoqlaştı. Mına mında bir sual bar, bu sual aynı sizge berilgen. Когда вы, как депутаты блока Петра Порошенко, узаконите Меджлис, может, тогда начнется продуктивная работа в сфере деоккупации Крыма? Но Меджлис, он признан и, возможно так сказать, что он легализован, то есть он законен. Есть соответствующее постановление, заявление Верховной Рады, которое утверждено постановлением Верховной Рады. Сейчас мы работаем над законом, в котором уже будут определены соответствующими статьями, правовыми ну, параметры, формы и полномочия деятельности Меджлиса. Буквально сегодня с некоторыми моими коллегами мы работали в офисе Меджлиса над этим законом. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Ve soñ olaraq mına bilemiz ki, keçenleri cemiyet teşkilâtları böyle bir teklifte bulundılar ki, işte Kiril urufatından latin urufatına keçmek böyle bir leyha teklif ettiler. Siz bu leyhağa nasıl baqasıñız ve tüşünceñizge köre bu ne qadar halqımız ve tilimizniñ inkişafı içün yahşı ve kereklidir? Böyle qararımız bizde milletimizden, milletimiz tarafından çoqtan alınmış edi. Tap bu 90-cı senelerin başında böyle halqara ilmiy konferentsiya keçirmiş edik. 93-nci senesi, eger şimdi çoq yañlışmasam. Ondan soñra Qurultayda bu baqılmış edi mesele ve qarar qabul etildi edi. Yañlışmasam, 1997 senesi Qırım Cumhuriyetiniñ bu Yuqarı Şurası da böyle bir qarar aldı edi. Amma çoq ayaq çalğan insanlar ve siyasetçiler bar ediler ve Kiyev de o zaman bunıñ soñunacek bile kerekli qararlar almamış edi. Şimdi Kiyev azır. Kendimize bağlı. Ve eger bizler şimdi böyle bir basamaq-basamaq planlarımızı yerine ketirmek içün azır olsaq, istediğimiz vaqıt öyle bir emir çıqa bilir. Menimce, bu qararnı tez vaqıtta almaya kerek. Bu oña ketirmez ki, aman er bir er bir insanlar ekinci künü sabadan mecburlar latin elifbesine oqumağa ya da bilmeyim yazmağa, amma ondan soñra bütün bu em dersliklerimizi, em kitaplarımızı, em diger neşriyatlarımızı latin elifbesine çevirmesi işler qolay kete bilir edi deyip onı düşünem. Bizler bunı, bunı tez vaqıtta devam etişimiz kerek bu çalışmaları. Büyükten büyük teşekkürler bildiremiz ve soñ olaraq belki de vatandaşlarımızğa aytacaq bir şeyleriñiz olur, çünki bilemiz ki, şimdi Qırımda bir çoq aqaretler, horluqlar bar vatandaşlarımızğa qarşı ve ondan da ğayrı mına Ukrainağa bizlerge da ulaşmağan, kelmegen de belki bir de bir malümatlar bardır, belki de anda bir şeyler ola, biz de bilmeymiz. Yani bir de bir sözüñiz, muracaatıñız ya da aytacaq Şimdi şeyiñiz men barmı? bugün burada arqadaşlarnen qonuştığım vaqıt, bu yayın ögünde, böyle bir fikir işittim. Orada bazıları bizim sevimli vetandaşlarımız buraya böyle bir fikir bildireler. Misal içün, ATRde olsun, diger bile basınlarda siz, biz bile beklediğimiz bile quvanç, Quvanç beklediğimiz bir haberler bize çoq bildiriñiz da, ya da bizge ümüt vergen böyle çalışmaları kösteriñiz da, orada Kiyevdeki olğan bu siyasiy davaları ya da qavğaları kösterdiğiñiz vaqıt, biz de burada gönümüz tüşen kibi böyle bir kendilerini bildireler. Bir taraftan insanlarımız söylediği çoq doğru. Amma ekinciden bu demokrasi toplumlarda bile gizlemek bir şey olmaz. O sebepten bunı söylemege kerek ki, Ukrainanıñ şimdi iç siyasiy işleri da o qadar çoq qolaynen gitmey ve biz da çoq beklediklerimiz böyle raat-raat yerini almay. Çoq sebepleri buña bar ve burada Rusiyeniñ de çoq rolü bar, çünki savaş kite ve burada Rusiyeniñ tarafdarları da az degil. Amma ne olsa da, Ukraina adım-adım bu genel yolunda devam ete ve buña qol tutmağa kerek. Oradaki arqadaşlarımız bunı bilsinler ki, ne qadar oradaki işkâciler milletimizi bile qorqunğa düşürmek içün areket yapsalar da, milletimiz o qadar çoq bir kereden bu qorşulara tüşmesin. Çünki sebebi yoq. Biz bunı bileyik ki, ve gerçekten bileyik, olar şimdi böyle cinayetlik yaptıqları vaqıt kendileri qorqalar endi, çünki bileler ki, bütün yapqan cinayetleri hepisi yazıla. Ve şimdi, deycegim, ne qadar bizimkileri bile titrenseler, ya bile ağızlarını qapatıp bile otursalar, o qadar bu cinayetçiler zorluqlar çıqaracaqlar. Men demeyim ki, yarın öbür kün insanlar başlarına bir yeni belâlar çıqarsınlar, amma kendileri bile kendilerini tüşürmek içün yardımcı olmasınlar. Ve bazıları işgalcilere bile açıqtan açıq oları davet etip milletni parçalamaq içün yol kösterenlerni aslı ağızlarını qapatmaq içün ya da olardan öyle bir uzaqlaşsınlar ki, bu ömrümizde olmağan şey, Qırım tatarı, kendisine Qırım tatar diyen Smirnov Zaur men yedinci aprelde mahkemeye varıp Qırımtatar Milliy Meclisi cinayet olğanını añlatacam dey. Böyle qırımtatarını birisi yaqın aslı yaqınğa almasın. Bu insan birisine yaqınlaşmasın. İşte böyle insanlarımızdan uzaq dursınlar da ve olarnıñ kibi soyları Alla köstermesin çoqlanmasın. Olar çoq azlar. İnsanlarımız kene de kendi birliklerini saqlasınlar, bir-birlerini destek etsinler, külümsiresinler. İşgalcilere degil. Kendi aralarında. İşgalcilere olar o qadar boş, pis insan olğanlarını er vaqıt duydurmağa yollarını tapsınlar. Sağ oluñız. Menim bir sualim peyda oldı. Mına siz ayttıñız, men bellesem, Qırımda kene de Meclisni yasaq etecekler, yani tahminen öyle tüşünem. Meclis, Ukrainada olğan Meclis bu qararğa bir de bir cevap azırlaymı? Bizim öyle çalışmalarımız bar ve kerek vaqıtında onıñ episini bildiririz, amma bunı söylemege isteyim ki, kimler kendi isselerini bile qoşmuş olsalar da, oradaki Meclisni yasaqlamaq, qabaatlamaq ve oradaki Meclis azalarını cezalamaq içün kimler bunı yapsalar, hepisi vaqtında bunıñ cevabını berecekler. Ve birinciden bizim aramızdaki bir-eki dane pis olğan insanlar. Men kene de bunı söylemege isteyim, Zaur Smirnov, Ruslan Belbek, Remzi İlyasov, Teyfuq Gafarov. Bu insanlar endi bütün sıñırlarnı keçtiler. Ve milletimiz bularğa bu sıñır, yeni sıñırlar qurmaq içün iç bir türlü fursat bermesin. Bu insanlar endi milletimizde yoqlar. Kerçekten de yoqlar. İsimleri quru qaldı. Çoq sağ oluñız, hata cevapsız qalmaz, dep aytasıñız. Efirimizge kelip, suallerge cevap bergeniñiz içün sağ oluñız. İlerideki yayınlarımızda körüşkence, men efirimni yekünleyim. Qıymetli vatandaşlar, serbestlik, aynı buña irişmek içün asırlar devamında atalarımız küreşken edi. Qorqutuvlarğa, aqaretlerge baqmadan egilmedi. Bugün bizim ne aqqımız bar ki, olarnıñ yüzüni qara çıqaracaqmız? Vatandaşlar, tarihke bir baqıñız, bütün cihannı yer-yerinden oynatqan, topraqlarnı sarsıtqan, Moskvanı qaç kereler yaqqan biz degilmidik? Qanımda siziñ qanıñızdan bir ateş bar. Biliñiz ki, er biriñizde bu ateş olğance, Vatannı azat etmek içün imkân bar. Bu bizim toprağımız. Onı duşmanğa qaldırıp da duşmanğa alışmağa aqqımız yoqtır. Bu topraqnıñ bağçıvanı, saibi tek bizmiz, biz. Bu topraqta açıldı, yumulacaq közümiz. Ne şerefli bu topraqta küreşmek ve can bermek! Ne şerefli taraq tamğa kök bayraqqa kötermek!